Mal kä Nuer Online TV. Kä jɛn gua̱a̱th ɛmɛ dee raan nɛn mal kɛ nhiam ɛn ruacɛ banɛ lat, ki min banɛ liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Ca ciek kɛnɛ gatdɛ kɛ nyiman Pec Murleni rɛy Lɔkä kä Nyirol. Ɛn walɛ cäŋ jɛn 24 kä pay 2 ruɔ̱n 2024. Kɛn kɔn rɛy lɛr kɛnɛ mɛ dee ji̱ jiök ɛn ɣöö ji̱n ku subscribe kiɛ nyuakɛ kɛ nath in kɔ̱kiɛn ti nhɔakä jɛn ɣöö dee kɛn thok nath ɛ liŋ kiɛ lɛr in kɔn ti nööŋ kɛ kä Nuer Online TV. Banɛ lɛr mɛ banɛ jɛ cu lat kɛɛl kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛnan cɛ tuɔɔk kɛ jɛ rɛy wecin wi̱ni kä Nyirol. Ce̱tkɛ mɛn ca liŋ ca lat ɛn ɣöö ca ciek kɛnɛ gatdɛ kɛ nyiman mɛ tɔt Pec Murleni. Murleni ca lat ɣöö kɛn cikɛ naath nyuurikä. Kɛn Murleni bä ca wut kɛl moc kɛ buɔ̱t bä mi bɛc ɛlɔ̱ŋ. Kɛn ɛ tɔ̱ jiɛn kɛ rɛy cieŋ kä Nyambor wädiɛn thok cieŋ kä Malakal kä Biɛm rɛy cieŋ Pul Torok rɛy dhuaar kä Nyirol rɛy Lɔkä kä Jɔŋley. Mëë ca nɛy tɔ̱tɔ̱ pɛth dee duɔ̱ɔ̱p cu kɛn ɣɔn ɛn ɣöö bikɛ rɔ bar. Duundɛ ɣöö cua kä ŋak kɛ nɛy tin kɔn tin pɛc kɛ kiɛ jɛpɛ. Cua ciek cua jɛ kɛp kɛnɛ gatdɛ kɛ nyiman ɛn tɔt. Kä kɛn ca kɛ naŋ kä cua wut ɛn da̱a̱n jäl kɛ kɛ kɛɛl cua jɛ moc kɛ bar mi di̱i̱t. Duundɛ ɣöö kɛn kɛn wut ɛmɔ kɛn kɛn ɛ näk, kä kɛn kɛn wut ɛmɔ kɛn kɛn ɛ naŋ ci wut ɛmɔ cɛ rɔɔdɛ leny kɛ cukɛ kiɛ cɛ jɛ ŋɔc. Ɛ riɛk ɛmɔ ca lat ɣöö ba mal ɛn ca lat kam Lɔkä kɛnɛ Murleni bɛ jɛ yar kɛ ɣöö kɛ kɔr gua̱th ëë pay wee ca mal ca jɛ lat ɛn ɣöö dee mal derɛ te thi̱n kam Murleni kɛnɛ Lɔw rɛy wecä kä Akobo ɛn wi̱ni. Kumɛ min te rɛy Lɔkä kiɛ min te kä Nyirol bɛl Murleni ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö la kɛ naath ɛ näk kä pɛc kɛ na kä cɔl kɛn wi̱i̱ tin kɔ̱kiɛn bä ɛn ɣöö dee kɛ rɔ̱diɛn mat kɛ ɣöö dee mal ɛmɔ dee jɛ nööŋ kä dee naath in kɔn tin ca naath ca kɛ naŋ, dee kɛ jiök ɛn ɣöö dee kɛn nɛy tɔ̱ dee kɛn kɛ luɔc jɔk. Cɔal kɛ kumɛ GPAA kiɛ Greater Pibor Administrative Area. Cɔal kɛ kɛ kumɛ te rɛy wec kä Nyirol ɛn ɣöö dee kɛn riɛk ɛ ci tuɔɔk ɔ dee kɛn rialikä kɛ ɣöö dee kɛn nɛy ti kɔn ca pɛc. Ŋuɛ̈ni Murleni dee kɛn kɛ luɔc jɔk. Ci ramdan la Honorable Elizabeth Nyadak John Jok ram la lɛri a lat kiɛ kuäär in kɛ muktab lɛri kä Jɔŋley cɛ lat ni ɣöö cɛ tuɔɔk ɛ puc in riɛk ɛmɔ ca ciek kɛnɛ gatdɛ kɛ nyiman mi tɔt ca kɛ pɛc rɛy wecä kä Nyirol. Ruac ɛmɛ la gua̱thdan ɛn liŋ kɔn thi̱n, jiɛn kä Bia Kɛl Media. Mi go̱o̱ri Bia Kɛl Media bi jɛ jek kä Facebook, ɛ jɛn gua̱thdan la kɛn lɛri la kɛn ka nöŋ thi̱n. Ɛn lɛri ca liŋ ɛ jɛ riɛkdan cɔɔdɛ la rɛy wecin wi̱ni kɛ kui̱ mal ɛmɛdan ɛ ca lat kam Murle kɛnɛ nɛy tin kɔn te rɛy wi̱c ka Akobo ti la Nuɛri. Ɛn wi̱ni ca mal ca jɛ lat ɛ lo̱ ci jäpɛ ci kɛn ɣɔk dee lɛ naŋ, ci kɛn naath dee lɛ näk, ci kɛn gaat bä ci kɛn dee lɛ la pɛc. Duŋni ɣöö tɛmɛ ŋotdɛ la kɛn mal ëë ca tha̱a̱ny la kɛn a däk, kiɛ mi ca naath ruac kɛ jɛ. Ca ku lat ɣöö tɛmɛ ɛn maldan ca tha̱a̱ny kɛ bä kɛ Murleni. Ko Murleni thiek kɛn kɛ bär, la kɛn a bikɛ rɛy bär, bikɛ naath bi näk kui̱c ɛmɛ. Ca guic ɛn ɣöö kɛn ci mal, ɛ mal mi jiäk ko ci kɛn luth ɛn maldan lɛ rɔɔdɛ. A jɛ lɛ dan dee kɔn liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, go̱o̱r jɛn ɣöö bia nyuak naath kɔ̱kiɛn kɛ kɔrɛ banɛ ruac kɛ kui̱ riɛk mi naan tuɔɔk rɛy wec kɛ Gambela kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Go̱o̱r jɛn ɣöö bia nyuak naath kɔ̱kiɛn, go̱o̱r ɛn ɣöö ji̱n lɛr ɛn bi ben, bi ji̱ liŋ a gɔaa ko bi tin kɔn tuɔɔk rɛy wec ɛn kä Gambela kä Ethiopia bikɛ liŋ a gɔaa. Jɛn gua̱a̱th dan dee kɔn cuɔ̱ŋ thi̱n banɛ jɛ kɛ lɛr dɔ̱diɛn, bia tekɛ mal.